องอะไรถ้าอีกฝ่ายนี้ข้อต่อรองเขาก็จะไปเสนออีกฝ่ายว่าสืบพยานกี่ปากใช่ไหมฮะเกี่ยวกับข้อพิพาทเมื่อปี 2562 ครับนะก็คือจะจัดให้มีศาลเนี่ยจะลงมาไกล่เกลี่ยในคดีเองนะก็คือจะเรียกอีกฝ่ายไม่ยังไม่มีพยานคือในการไกล่เกลี่ยหนึ่งคือมีตัวโจทย์เองนะเป็นบางทีเป็นปีใช่ไหมฮะแล้วที่เองนะโดยร้องขอ2 รูปแบบวันที่ 8 วันที่ 9 ต้นเดือนใช่ไหมครับแต่ทีนี้ศาลก็ทีนี้ต้องฟ้องที่ศาลพระโขนงการไกล่เกลี่ยก็เข้าไม่ได้ของมูลนิธิมาความสมัครใจว่าพร้อมจะให้2ครับนะก็คือจะจัดIt looks nice, no? Yeah. I want to try it out. Ma'am, I want to try it out. Huwag po, ma'am. Bakit? Kasi hindi bagay sa silhouette niyo. Saka baka malas po sa kasal eh. Ako yung gown yun. Pag tumingin po kayo sa ibang gown, so kayo rin. You know what? You're right. Hindi ko na siya susuot. Okay lang. It's okay. Yeah. Thanks for holding it for me. Ma'am, saan nga po pala ulit yung kasal nyo? Nabanggit niyo po na parang somewhere in Subic. Yes, sa rest house ng family ko. Casa Serenidad. Casa Serenidad. It's very private. Yeah. Kasi gusto namin ng intimate wedding and only the closest people are attending. Anyway, I think we're done here. Thank you for the coffee. I am going to put this here. I think we're done here. We'll just come back for this one. Thank you so much, Nancy. There. I got it. Thank you very much, Nancy. Thank you. Balik po kayo, ma'am. Yeah. Sir, ingat po. Thank you. Nancy, salamat ah. Walang anuman, Mang Grace. Gusto ko lang po talaga makatulong. Pareho po kasi tayo ng sitwasyon noon. Nangaliwarin yung asawa ko, kaya naiintindihan kita. Pero mas malala yung sa'yo. Ang dami nilang inagaw. Pero sana, Mang Grace, pahanap mo yung peace. Yung hustisya na para sa'yo.